Nyob zoo na, ntawm no yog peb Hmoob Nyab Laj noj tshoob na, noj tshoob no li no na. Ua siab ntev tos seb lawv lub xov tooj cua ntsiag kiag rau peb mam li mam noj na. Ua siab ntev tos me ntsis rau, tos me ntsis rau na. Lawv twb noj zom zaws lawm na. Thov koj teb qe tau rau. Txib tus mas txib tus seb os. Koj yuav pub ntsej muag thiab tsis yuav. Ua tsaug kuv thaij duab. Noj na, nyias noj nyias na. Nrog peb noj su ua ke. Hmoob kuj coob kawg na, ob lub tsev puv nkaus ntag na. No na, nyias tuaj nyias na. Qaub qaub los? Qaub.